Ya elah. Lu itu suara burung kan? Hah? Itu kan burung. Ya, Lah, kan jarang-jarang burung Oh. suaranya monyet. Baru kali Iya, ini iya, kan iya, jadi iya. monyet ya. Itu burung lagi godain monyet justru. Hah? Itu burung lagi godain monyet. Gua dong berarti. Kadang-kadang. Ya, kan kalau zaman sekarang fenomenal banyak nih. Iya, Ya, Bang. banyak orang para pekerja di saat dia lagi cari kerja sangat sulit. Oh iya. Tapi iya. di saat dia udah dapat kerjaan, dia leha-leha dengan pekerjaan, melepaskan amen rasa tanggung jawab. Oh, benar banget. Sama ini kan burung kasihan. Ini kasihan di dalam sangkar ya kan. Wahai kau burung dalam sangkar, sungguh malang nasibmu. Mana baik jadinya, Bang? Kagak akur itu. Akur itu. Lu aja kena akur, gua aja bingung. Iya, emang kayak burung gini. Ya Tun, kayak ini gini kan gua ini kan pos ronda. Jadi kan Iya. kata sendiri. Kalau gua tawan pos ronda, ini ngomong-ngomong lu kalau kayak gini Kayak beda tuh. Ya, woi pila gocap, woi pila gocap. Kayak sama kayak Oh, gini iya, ya. iya, iya. Tapi hari ini kelihatannya lu beda banget, Tun. Apanya yang beda? Ya agak ganteng gitu Oh, dikit iya. ya. Soalnya lo kan adalah salah satu yang namanya di ini di channel Cablak Wadido, lu kan jarang kelihatan. Iya. Nah, karena lu kan kelihatan. Heeh. Sekali kayak kelihatan kan muka lu madep sini, kelihatannya kuping lu yang kelihatan. Oh, iya, ya lu harusnya bener. madep sana Oh, dong. iya, iya, Bang, iya, Bang, iya, Bang, iya, Bang, iya, Bang. Lu kayak muka lu kusut banyak masalah ya? Kayaknya mah nih ada nih masalah. Apa masalahnya? Masalahnya itu. Jadi jangan ngomongin duit. Iya, enggak Jangan ya. ngomong duit. Aduh, Masalah berarti kan nggak ada masalah. Nggak ada masalah. Nggak ada masalah. Berarti masalah emang duit. Iya. Iya. Yang dipermasalahkan apa tentang duit? Hah? Apa jangan-jangan lu ngejar-ngejar duit yang kata ratusan miliaran itu bakal turun apa? Nah, itu. Iya, yang Nah. triliunan. Nah, itu tahu Abang. Iya, gua udah beli koper 7. Buat duit. Iya kemarin apa dibawa bini gua 2 kopernya? Oh, duit. Enggak, emang dia kabur dari rumah. Lucu ngapa ketawa? Curhat dah, curhat dah. Gitu. Ya kan emang tempat curhat ini. Kayak Butun ini kan dia salah satu orang yang lu kenapa sih emang kenapa lu ada apa sih suara tetangga sebelah ya berisik-berisik ya? Nggak pernah ikut syuting jadi mau berisik aja di depan gitu. Iya. Lu ada punya temen gue si Bakot. Iya. Lu Apa? kenal Bakot yang mukanya kayak Ariel? Ariel Peter Pan? Iya, Ariel. Oh. Tapi sekarang dia cukur rambut. Jadi kayak apa? Mukanya kayak Al. Aliando? Aling-alingan jamban. Iya, ya mungkin orang nggak kenal sama yang namanya siapa? Si Bakot. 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 Ya itu Iya. kalau pengen nyari Bakot gampang. Ya Gimana ambil nyarinya? setanggi sama menyan dibakar di bawah pohon beringin dia keluar. Ujung, Ya, kayak setan. Iya. Ya sih bukan kayak setan. Kayak apa? Iya emang setan. Ya. Ini ngomong-ngomong zaman sekarang nih, ya kan. Lu Iya, sendiri nggak di pandemi kayak gini lu nggak apa namanya? Tidak mau beralih profesi gitu. Kan banyak tuh teman-teman artis lari profesi. Misalnya lu bikin viral. Oh, enggak, kayaknya enggak, Bang. Nggak niat ya? Enggak niat. Ya kali gitu bikin viral, kali lu bikin namanya gagasan baru misalnya gitu. Oh, enggak, belum kepikiran. Belum kepikiran Oh, apa iya. emang lu nggak punya pikiran kali ya? Bisa Kemarin jadi. kemarin dia udah bikin, Bang. Iya. Iya. Kemarin dia udah bikin video kayak Gisel, cuman nggak naik. Kenapa emang? Ya emang kecil. Apanya? Sebenarnya si yang gue tahu sih lu sebenarnya bukan anak kecil sih ya. Memang mungkin harus ada tambahan kali. Tambahan. Enggak, kalau gue mau tanya nih lu nih. Iya. Lu kan sebagai laki-laki, lu tipe yang gimana sih yang lu cari wanita idaman lu untuk mendampingi lu? Oh, yang baik aja, Bang. Yang baik. Yang baik, ya. Iya, yang baik. Iya. Pramugari no. Kok pramugari? Pramugari baik banget. Lu nggak minta minum juga ditawarin. Iya, emang tugasnya. Itu emang tugasnya. Iya, Tun. Iya. Ngomongin masalah zaman sekarang nih, pekerjaan lagi sulit, Iya, ya bener, kan? bener banget. Terus orang semuanya ngeluh di mana-mana, Iya. ya kan? Kadang-kadang apapun segala sesuatu hal, bagaimana caranya biar menghasilkan duit, Oh, Iya iya, kan? iya benar. ya kan? Kalau rezeki itu tidak kemana, Heeh. tapi kalau kita nggak kemana-mana, ya dari mana rezeki itu? Oh, iya, Artinya kita benar. berusaha. Iya. Kayak lu kan nih punya keahlian keyboard, bisa Iya. main keyboard. Lu udah berapa lama jadi main keyboard? Dari 2014, Bang. Udah bisa kebeli apa? Iya, ada, gue beli Rumah kali. Rokok. Jadi lu berarti lu ini ya, berarti lu ya. Main organ yang cukup dibayar dengan rokok ya. Nah, iya itu. Iya. Oke, iya udah kalau gitu. Aduh, ya udah. Udah besok tanggal 20 jangan kemana-mana ya. Ngapain ada Ya acara? bayar listrik lah. Udah mulai lucu. Udah mulai lucu. Iya. Tapi mohon maaf itu. Ya kalau ya karena gue tahu lu paham karena tapi jangan terlalu lucu juga. Ah, iya. Ya, Emang apa? Ya ntar jatah gue jadi habis Oh, gitu iya, ya. benar. Enggak, ini beli di mana sih itu kupluk kayak gitu, gue pengen tahu. Beli di pasar malam. Lu jangan terlalu jujur dong. Lu bilang di mall kayak mall. Di online. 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 Oke. Nih, lu kan udah lama dari tahun berapa lu jadi main keyboard? Penyanyi 2014. favorit lu siapa sih? Ya kan saya dangdut ya. Ah, lu mah orang. Ah, iya, enggak maksudnya Dangdut sering- itu musik. Iya, maksudnya sering ngiringin orang main dangdut, nyanyi dangdut. Ngiringin, maksudnya Iya. orang nyanyi nih, orang nyanyi dangdut misalnya "Mengapa kau tinggalkan", lu iringin, maksud lu jalan gitu lu iringin. Bukan. Maksudnya gimana? Bukan. Maksudnya gimana sih? Ngiringin dia mau nyanyi gitu. Ini dia nyanyi nih. Ini Iya. kan misalnya gue mau nyanyi, lu iringin dari belakang. Iringin musik. Iringin musik. Musik jalan. Musik jalan. Nah, lu jadi di mana? Saya di sini tetap. Ya berarti nggak ngiringin. Namanya apa ya kalau kayak gitu ya? Apa tuh? Apapun itu pokoknya ngiringin lah. Oh, ya apapun itu ngiringin lah. Oke, apa? Ya kan artinya kan gini, lu kan bisa main musik. Iya. Berarti kan lu punya terinspirasi dari penyanyi favorit lu siapa? Penyanyi misalnya? favorit banyak. Udin. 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 Udin MC. Iya. Udin Pelo. Nggak, kadang-kadang orang tuh yang terkenal kayak orang kan viewers viewers sablak ini high class. B A ya kan C itu nggak masuk, itu Udin itu apa gitu ya kan, jadi nggak Udin, oke, siapa penyanyi yang salah satu menjadi terinspirasi lo gitu? Oh, salah satunya ini Bunda Yunita Ababil. Nah, dia penyanyi kan? Bunda Yunita Ababil. Iya. Ya apa yang bikin lo tertarik dari dia tuh? Suaranya bagus, lagu-lagunya juga bagus. Oh, lagunya bagus. Sama orangnya? Ya orangnya juga suka. Lu sebenarnya suka orangnya apa suka lagunya sih? Suka semuanya. Suka semuanya. Iya, orangnya Ya. baik juga kan. Kalau berarti lu hafal dong lagu Yunita Ababil. Ya nggak masalah, Hafal sih. salah satu coba mainin. Tolong lagu ini Haji Alik Ababil jangan kena copyright. Ya gimana? Lagu apa ya? Ya katanya lu bisa. Yang mana masih saking banyaknya di lagunya kan? Eh, gimana? Apa ya? Tujuh sumur, tujuh sumur. Apa pertengkaran antara kita Wih. selalu terjadi. Ya, enggak, ternyata memang kalau diperhatikan dari suara mangap lu itu suara lu bener-bener bau ya. Waduh. Bagus. Bagus dong, Bang. Bagus. Bagus dong, bagus dong, Bang. Iya. Oke, bagus, ya, Bagus, ya. ya. Ya karena kan di tempat Cablak Wadidau ini viewers-viewers Cablak juga bertanya, "Bang, tolong dong makin kemari kok warna musiknya makin klasik, enak." Lu sebenarnya belajar di mana sih? Saya belajar kebetulan ada guru saya. Oh, guru yang mengajarkan ini. Oke, kalau boleh tahu apa orang luar negeri atau orang pribumi? Orang orang pribumi, Orang Indonesia. orang Indonesia. Oke. Oh, orang Radenok tempatnya. Enggak ada yang kelasan dikit gitu lu belajar keyboard. Misalnya kan tuh ada tuh ya keyboard itu kayak pemain keyboard misalnya lu belajar sama Rudy Hadisuwarno. Oh, Itu rambut. Hah? Itu keramas rambut. Iya. Kadang-kadang kan suka kan kalau di keyboard misalnya kayak drummer itu kayak Arman Maulana. Vokalis dong, Bang. Oh, vokalis ya? Vokalis, Ya karena kan iya. gua nggak bisa. Oh, iya, Oke. iya. Oke, nih, lu pemain keyboard berarti terinspirasi dari pemain musik. Pemain musik. Musik itu ada siapa tuh? Apa pemain musiknya siapa dulu tuh? Pemain musiknya banyak. Ya, iya. Maksudnya kayak suaminya tadi itu apa? Haji Yunita Ababil. Siapa? Bapak Alik Ababil. Lu bapak emang lu anak ya? Iya, enggak. Biar sopan. Om dah, Om. Om apa? Ponakannya emang lu? Iya, terus apa dong, Bang? Enggak, kalau gue sih pengennya yang agak-agak luar negeri kan gua anak kekinian gitu loh. Misalnya gua favorit sama pemain dari pemain Metallica gitu. Namanya ya, Bang? Lah itu sih Jerman. Dibayar pernah? Pernah, Bang. Soalnya gue pernah denger lu katanya dulu pernah Enggak, main- tar lu. Kapan? Lu pernah nggak dibayar kapan? Kapan itu? Ya. Di channel siapa maksudnya? Kok channel? Aduh. Main dangdut ya. Enggak enak juga kalau ngomong di sini. Oh, iya. Iya. Lu ngomong itu Terlalu jujur. Enggak gini. Apa lu pernah dengar kali? Gue dengar dulu katanya lu pernah main dangdut, lu katanya pernah latihan diajarin sama pemain keyboard dari Rawadenok. Iya. Lu pernah ngikut grup itu katanya lu nggak pernah dibayar 5 kali waktu itu. Ya kok abang tahu? Tahu Bang Aris kan itu kan. Aduh, iya. Iya. Waduh, sensor. Ah, nggak disensor udah. Jadi gitu. Enggak lah, Bang. Iya, gitulah. Iya. Ya, ini kasih Pokoknya tepuk tangan gitu. dong buat Bang Betul, kasih tepuk tangan. Ya, artinya setiap apapun pekerjaan ya memang harus dinikmati. Iya, benar, Dipelajari, artinya di hobi dulu ya, Iya, hobi dicintai dulu, dulu. Insya Allah akan menghasilkan yang namanya rupiah. Rupiah, iya. Ya kayak kita kan, gue di pos ronda nih tuh, alhamdulillah. Kalau di pos ronda ini kan seperti ini sebenarnya gue kerja. Oh, kerja. Gue kerja di rumah Juragan Ratna, janda. Oh iya. Lo tahu Juragan Ratna itu, Nyonya Ratna Nyonya, itu adalah Nyonya. seorang janda yang sampai sekarang dia nggak mau kawin lagi. Oh, itu kenapa, Bang? Ah, yang gua tahu sih dia udah 6 kali kawin. Ini dia karena nyari kawin yang kira-kira yang bisa dihitung dengan jari. Oh, gitu. Iya. Contohnya Karena gimana? kalau jarinya kecil dia nggak mau. Oh, nggak mau. Kalau jempolnya gede dia mau. Kok begitu? Karena dia bilang kalau mencuri kan jempol gede berarti gede itu. Apanya? Ya maksudnya lu duitnya, Oh, duitnya, duitnya. iya, Karena kan dia kan sama orang itu bukan karena cinta, Karena duit. Oh. Itu. Kalau nggak kan dulu kan pernah. Ini maaf nih, dia nggak udah tidur kali dia. Oh, iya, Tunggu tunggu, intip dulu. Wis, Tun. Ah, Juragan gue, nyonya gue, lagi ngapain? Si Ratna. Wow, Apaan tuh? Wadidaw. Wadidaw. Pantatnya burik lu. Oh. Iya. Wah, Dul, Ah, lu mau ngintip gak? Ternyata bukan Ratna, siapa? Bininya Aris. Aduh, salah orang berarti itu, Bang. Hah? Salah orang berarti. Kan sampai pantat mah nggak kelihatan. Oh, iya. Pantat. Iya. Kalau gue yakin yang gue tahu nih, gue punya Bang Aris itu yang punya Arista Pro itu bininya putih. Tapi kenapa jadi burik? Mungkin ketepaan, Ketepaan apa sih, Bang? Tertular. Oh, Jadi kan ini kan dia namanya laki bini mah kan sering berhubungan tuh. Oh iya. Jadi keringetnya nempel. Oh, jadi Ngikut, tekelet kali kayak ngelupasin. Lotok. Ya, Ulah. Ngelupasin itu kali ya. Belungsungin, ya, Ya itu kembali lagi ke nyonya gua. Dia itu orangnya cerewet, recet, tapi dia akan terdiam Ketika dikasih duit. Oh. Dia nggak peduli. Mohon maaf nih ya, takut dia ngedenger lagi. Oh, Dia mah jangankan orang bermobil. Biar kata gue cuman pembantu. Kalau gue punya duit, udah pasti diisep. Isep. Yang Apanya, penting mah Bang? ada Apa? duitnya. Oh, isep apa ya, Ya, Bang? maksudnya ngasih rokok isep Oh, bersama. iya. Itu dia. Oh, iya. Jeleknya lagi, kalau bu juragan gue nih, Nyonya Ratna, kalau tidurnya, Ngapa, Bang, tuh? Gua nggak tahu. Dia kalau nonggeng apa emang pantatnya lancip? Apa pagi nggak tahu dah. Oh. Iya. Iya. Tapi kalau dia bangun ngigo, dia jeleknya itu kalau ngigo dia suka bangun kentut. Oh, iya. Kentut pegangan. Pegangan. Iya, begini. Iya, dia nggak pakai kalau tidur, mohon maaf nih. Biasanya kan kalau perempuan itu kalau tidur biar tenang nggak pakai BH, nggak pakai celana dalam. Itu kentut berbunyi. Oh. Pek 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 pek. Pek. Karena memang udah 6 kali kawin. Oh. Jadi apa ya? Iya. Seharusnya dia kita kasih lem Jepang kali ya. Biar dekat. Itu kalau udah pek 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 gitu nih, udah Itu suara apa? Iya, itu jadi nih apa ya? Gue pernah ngeliat dia kencing, kentut sambil kencing, pek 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 gitu. Dia pergi, yang orang ngigo, ngelindur, dia tidur lagi. Gue tegesin aja air kencingnya di situ. Luar biasa. Kenapa tuh? Lu pernah ngeliat pelangi? Pernah, pernah. Itu air kencingnya berwarna-warna. Lembayung ya? Iya, lembayung. Oh, iya. Jadi berwarna-warna. Mungkin itu di dalamnya banyak air-air campuran kali. Oh, Campuran iya, apa, Bang? Campuran apa? Ya dari enam dari tadi. Oh, masih nyimpen ya, Bang, ya? Iya, gua sampai keselak gua, Tun. Wah, minum dulu dah, minum, Bang. Minum ini nggak ada air, Tun, gua. Iya. Iya, tapi biar kayak gitu dia berjuragan gua. Dia orangnya baik. Setiap gua mau gajian, alhamdulillah kayak kemarin. Dia gua ngaku, "Nyonya, saya kan kerja nih sama Nyonya udah hampir 15 tahun. Ya, kamu mau apa?" Kan dia gitu. Kadang-kadang dinit, maaf ya, dada yang gede perlu digedein. "Ya, kamu mau apa?" Tuh. Kata, "Ya saya kan pengen kerja yang ada gaji juta-jutaannya gitu." Oh, iya. Alhamdulillah disampaikan. "Ya udah, emang gaji kamu kemarin berapa?" 500 ribu. "Iya, saya pengen naik dong." "Ya udah, gaji kamu saya tekan jadi 700 ribu." "Gua nggak mau. Pokoknya saya ada juta-jutaannya." 900 ribu saya gaji kamu. Saya nggak mau. Pokoknya saya maunya gaji saya yang ada juta-jutaannya. Pas dia bilang, "Ya udah, kamu saya gaji setengah juta," gua girang banget. Akhirnya ada jutaannya ya. Ada jutaannya. Gue 700 gak mau, 900 gue mau, tapi setengah juta gue mau. Tapi setengah juta bukannya gope, Bang? Ya, gue yang penting ada juta-jutaannya. Oh, iya, benar, Ya, benar, itu benar. bijaksana banget. Oh, iya. Cuman gue Hebat, bingung. Berarti hebat. Gue bingung sama juragan gue itu, si Ratna. Apa? Ya gue sih nggak tahu nih viewers viewers kenal tahu nggak sama si Ratna. Ya karena memang kan dia cara terkenalnya beda dengan artis-artis lain. Dia memang nggak mau terkenal, nggak mau viral. Oh iya. Iya. Dia itu kalau setiap malam Jumat Kliwon dia selalu pakai minyak wangi yang beda rasanya. Oh, beda wanginya. Wanginya beda. Nggak taunya itu tuh perpaduan antara daun kentutan sama daun paya. Oh iya. Itu katanya itu untuk lulur. Oh gitu. Lulur. Iya. Iya, lulur, lulur badannya pakai daun kentutan, daun paya. Gua sampai terkaget-kaget. Ah, nyonya. Oh Karena kan kalau main daun kentut kan ijo tuh. Ijo, kata gue nih jangan-jangan dia ngipri nih. Tapi kalau monyet mah kan nggak ijo. Oh. Iya, agak kelabu. Agak kelabu, abu-abu. Iya, apa dia mungkin kaya karena itulah. Wah. Nih kayak temen gue si Kibol. Kerja pengen gaji sama. Jam segini belum nyampe. Waduh. Ntar aja kalau nyonya nyampe. Bisa bahaya. Bisa bahaya. Gue bisa dipecat, lu dipecat. Nah, kita kerja di mana? Waduh, bahaya jadinya ya. Bahaya. Bahaya. Bisa cinangka. Apa tuh cinangka? Celaka. Cilaka, cilaka. Enggak, gue mau mancing dia kira-kira damai enggak gitu. Iya, gitu. Saya kira cinangka. Iya, gue mau nyanyi dong, mau nyanyi. Nyanyi. Nyanyinya yang nggak kena copyright lah. Dulu kemarin nyanyi ngomongin permasalahan balonku. Balonku. Kemalam tuh gue bikin konten. Oh, Iya. emang jadi masalah kenapa tuh, Bang? Ya kan dulu kan pernah ada balonku ada lima, rupa-rupa warnanya, merah, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Nah. Meletus balon hijau. Dar, itu kan gak ada balon hijau. Nah, iya itu, Bang. Kenapa harus meletus? Hatiku sangat kacau. Balonku tinggal empat, ku pegang erat-erat. Padahal nggak ada yang pecah. Yang pecah itu hijau. Itu pernah dibawain lawakan zaman dulu sebenarnya. Oh, iya. Diprotes. Cuma sekarang nggak ada hijaunya. Oh iya. Lu ketahu nggak kenapa hijau? Boleh, Kenapa? cepetan, gua habisan materi. Masuk dong. Aduh, kacau deh. Anak itu stand up namanya, Iya, ya. stand up. Iya kan kita kerja bareng bareng. Iya. Jadi tepuk tangan dong di acara ngopi, ngobrol online penuh inspirasi. Hari ini kita di episode yang ke-9. 9. Ini buat teman-teman viewer-viewer cablak semuanya, salam wadidaw, salam hormat, dan mudah-mudahan kita selalu diberikan sehat walafiat. Amin. Koyo ngene rasane wanandang kangen, bercanda bersama di samping gereja. Maaf, Pak, ini bukan jigo loh. Biar ada bahan aja aku masuk loh. Ya, tapi jangan disamain. Ntar katanya gue ngajak-ngajak lu biar jadi ini lagi. Emang ada yang lain apa, Pak? Enggak, aman pokoknya. Ini dari tadi aku lagi ngeliatin Enggak, kamera. tunggu dulu. Lu kalau misalnya present itu anu gue tuh. Siapa? Dia itu penciptaan saya itu. Bukan masalah ciptaannya, kenapa lu bawa-bawa ke tempat si ono, di konten ono. Kagak ngapa-ngapa, aman. Sini sini, duduk, sampai duduk. Kalau cari bahan yang lain dari awal lah, cari yang lain lah. Jadi aku masuk ke nyanyi enggak nih? Nyanyi, cuma Nyanyi. jangan itu punyanya ono Jigo. Iya, yang lain lah. Ntar diomelin. Aku masuk nyanyi ya, tetep Ya, ya. diomelin Wawan lo. Bukan. Ya, tapi kan dulu Enggak. Wawan tim lo, jadi nggak enak. Balonku ada lima. Kan udah itu, udah tadi saya itu. Udah. Udah Oh, yang tadi udah sampai bawain itu. Udah yang lain, mau budek lu. Yang lain lah biar itu. Oh, jadi lagu yang lain ya? Yang lain lah. Ini teman gue Kibol belum nyampe. Biasanya kalau gue lagi lemah gini suka nyampe band kopi biasanya. Oh, nah, iya. masuk tuh kode berarti. Berak ancur. Udah, udah, ganti, ganti, ganti. Oh, udah ganti judulnya ya? Aku lupa loh. Sekarang Aku masih ingetan judul yang lain loh. Sekarang udah ganti, Pak. Jadi ngopi ya sekarang Iya, ya? berak moncor. Ya moncor gara-gara makan Aduh, kopi. luar biasa ini. Ya, Sampean tadi kenapa aku lagi liatin loh? Enggak, lu dari mana sih? Kita kan kerja di sini, di rumah Nyonya Rata kan sama-sama. Aku tadi lagi bersihin itu. Bersihin apaan? Bersihin nyonya kita. Bersihin nyonya lo? Iya. Emangnya nyonya lo sejenis kambing? Bukan. Pakai dibersihin. Setiap hari Jumat dibersihin biar kulitnya nggak bau. Itu kan yang bagian bulunya ngeres banget, Bang. Iya, tadi aku habis sapu, aku habis gesek. Tunggu. Enggak, emang nyonya berbulu? Nyonya kita. Iya. Dia itu, wah, bulunya banyak, Mas. Lah, Tangan, sampai ke muka-muka ada. Makanya kadang-kadang saya heran, ini orang apa keturunan lutung? Sejenis kali. Sejenis. Yang gue tahu dia botak. Apanya? Lah, waktu gue ngintip, Botak. Gue lihat klimis semua kok, nggak ada bulunya. Masa Cuman sih? Ada yang nongol dikit. Apaan? Aku klewer-klewer. Kayak mungkin yang sampean lihat itu kayak kampret ya. Ada sayapnya gitu. Enggak, kalau kalau kampret mah kecil. Kalau itu apa? Kalong. Geber-geber ya. Takut, takut, takut dia denger. Ini mumpung dia kan nggak ada kan, kita jadi ngomongin dia kan biar Justru bagaimanapun ini, ya. Emang ini sebenarnya aku tuh kerja di sini tuh udah Apa? Sebel banget ini aku. Ya, tapi kan biar kayak gitu juga dia kan juragan kita. Ya iya, walaupun Ratna itu, Nyonya Ratna itu adalah kita selama bertahun-tahun cuman dia doang yang selalu memerhatikan kita. R-nya. Lu masih kebawa aja yang tadi siang ya. Iya. Oh, kirain aku sampean mau, biasanya kan gitu. Kagak. Oh, nama ada artinya gitu. Oh, Iya. ini enggak. Enggak, kalau Ratna enggak, dia bukan mengandung arti. Mengandung apa dia? Mengandung mesum dia. Jadi kan Oh. kadang-kadang Aduh. susah. Iya, memang kadang-kadang kayak gini. Ini kan juragan kita Ratna. Iya. Kita tahu setiap orang kawin sama dia sebulan mati. Kawin Sebulan sebulan, mati ya? Iya. Dia Jadi dia udah berapa kali dia? 6. Udah 6 kali dia. Ya makanya gue takut sebenarnya kerja lama-lama di sini. Takut kenapa? Ntar kalau lu mati, kalau lu mati, Kalau saya mati. Iya, Ya, ngeri iya gua. gimana ya? Iya, lu aja dulu. Eh, jangan. Oh, jangan. Ya jangan lah. Masa gua kudu ikut? Ya kalau aku mati, terus aku kan orangnya isengan. Ya justru itu. Kalau lu mati, kalau ikut mati, ntar lu nggak ada yang gotong. Oh iya. Udah, lu duluan. Eh, jangan ah, jangan ah, jangan bercanda jangan gitu lah, aku ngeri loh. Ini bukan bercanda, kita belajar dari nyonya kita. Waalaikumsalam. Woi, Nah. ada. Ya. Enggak, itu suara juragan kita kalau lagi ngigo. Oh, itu dia lagi ngigo. Iya. Wah, pantesan aku tegur diem aja. Nih, sekarang jam berapa nih? Jam berapa? Sekarang nih? jam berapa ini? Gini. Sekarang jam 9.30. Maaf, maaf, saya lagi syuting, jangan berisik. Iya. Wah, Siapa? Eh, lu jangan masuk dulu, lu nggak tahu materi, ntar jadi ribet gua. Iya. Ntar malah ngulang. Gua lah yang Ntar malah pertama. belok Iya, ini. ini kadang-kadang gua ya. Iya. Nah, Siapa itu? Ini jam segini waktunya nyonya kita Biasanya emang jam-jam kencing. segini. Kencing. Coba Mas, lihat, Ya, coba kencing. Mas lihat, coba intip. Coba intip dia kalau kencing. Gimana gimana penampakannya? Enggak, kurang kurang. Nah, ini karena dia udah peka nih. Ini, Udah buka, sampai udah buka. ini makin lama tuh makin oke nih. Kita Kenapa? Ada apa ya? Oh, itu. Enggak, tetangga sebelah ribut. Tuh kan, tetangga sebelah Eh, kita. gua nggak pernah ikut campur urusan orang. Biasanya si Kibol nyampurnya ikut campur tai dia. Jangan dong. Emang kejamban. Ini udah jam 11. Iya. Saatnya nyonya kita membuang air kecil. Coba coba. Kita ngintip. Coba coba kita intip, kita Musik intip. dulu. Terorin. Gimana, Mas? Gimana, Mas? Udah kelihatan, udah kelihatan. Gimana? Penampakannya gimana? Masih burik. Masih burik. Ya, Coba, coba. Ternyata Apanya itu? Apanya burik? Ini masih bininya Aris. Oh, masih beda. Belum Mas Ratna. Belum ganti. Ya. Wah, Ah, itu kalau sebelah-sebelah kelihatan agak klimis. Oh, itu bos kita ya? Bu Ratna itu ya? Bukan. Siapa? Hah, susah diterka. Kenapa emang? Karena ada bayangan mengkilap hitam dan putih. Wow, mengkilap hitam dan putih. Apa itu kira-kira, Mas? Ini berarti kalau sampingnya bininya Aris, ini pantat Aris. Mana coba aku lihat. Itu bukan pantatnya. Siapa? Itu mukanya. Lo terlalu banyak main, lo itu kan saudara. Lo. Eh, sampean mancing-mancing. Loh, gua gak mancing, emangnya gua mancing ikan dia mancing. Ah, jadi kita. Ya. Pokoknya kita kan biar bagaimana juga kerja kerja. Tunjukkan ini malam-malam jam segini kita harus bagaimana Sebentar, juga. Aku udah gak betah ini Gua di nggak sini. Betah kerja di sini. Gaji kecil. Ya gua mah kan harus Eh, ada apa nih? Lu dari tadi disuruh kerja, bukannya kerja malah ngobrol mulu. Oh, masuk gini, tadi si Cablek curhat, katanya dia lagi mengeluh gajinya kecil. Emang masih kurang gajinya? Ya jauh. Kemarin udah gua kasih kan? Gua kasih gaji kemarin. Oh, gaji duit. Gaji tetelan. Untung dia satuin ya. Iya. Tetelan. Coba kalau lannya ketinggalan. Coba kalau dipisah itu. Iya, jadi tit lan itu. Iya, untung dia bisa gitu. Enggaknya Kiki kibol aja nih. Eh, gue meresep banget kan kalau dia lagi pakai tanah di string. Kenapa emang? Ini tanah kecil banget, nyelip. Oh, yang kayak legging gitu. Iya, udah resep. Udah tadi gua lagi ngomel, mah ngapa lu malah masih ngobrol aja? Kagak. Bukannya kerja. Emang udah beres tuh kerjaan rumah? Udah, alhamdulillah. Semuanya? Piring Udah. Bersih, terus gelas bersih, Dicuci. Gue jualin. Emang lu udah pada kagak betah di mari? Ya. Emang apa kalau saya nggak betah? Lah, saya mah betah. Kenapa? Nggak kayak Kagak tadi, betah, kayak kagak tadi. betah. Iya. Udah kagak betah di mari. Kagak. Udah sana pergi dari rumah gua. Lah, kalau emang situ nggak betah emang di situ aja pergi dari rumah saya. Lah, ini mah kan rumah gua. Rumah gua. Lah kan saya kerja di Atau lu ngusir gua? Emang nyonya udah gak senang sama kita? Eh, tunggu. Kan saya kita kerja nih. Udah Iya. 15 tahun. Ah, ah. Ibu marah-marah sama saya. Iya. Nggak seneng lihat saya berdua. Kagak. Ibu, pergi kau. Pergi kau. Lah, pergi. Atau mau apa juga gua yang jadi usir ya? Ya kan di situ kan kita mah masih betah. Lah, ini ke rumah gua. Ya, tapi kan betah nggak di sini ada saya berdua? Kagak, gua kagak. Ya kalau nggak betah pergi. Kita emang betah. Nyonya macam apa kamu? Begitu. Itu bos kita. Oh iya. Maaf, aku lupa. Aku keseringan nonton yang ku menangis gitu. Ini Enggak, tunggu dah. rumah rumah gua ya. Ngomong-ngomong Atau lu ngapa kadang-kadang diusir? Shh, tunggu, saya mau bicara dulu. Lu nggak punya dedikasi. Gak punya dedikasi kenapa emang? Tuh, sekarang lu Jawa, tadi bukan. Lu sebenarnya siapa sih? Iya, aku lali, Mas. Lali, lali tadi. Iya, lu karena susah. Yaudah, kalau lu ngusir gua, ini rumah rumah gua. Ya. Lu pakai tadi ngusir gua. Gua jual dah nih rumah gua. Gua jual. Lah, kita minta bagian. Lah ya iyalah, enak aja. Lah, emang lu siapanya gua minta bagian? Lah, orang lain. Kita udah 15 tahun di sini. Iya. Lah, rumah rumah gua mau jual, mengapa lu yang pada minta bagian? Lu saudara gua bukan apa bukan? Ya pokoknya kita minta bagian, saya nggak mau Nggak tahu. bisa, nggak Ya, bisa. soalnya biar bagaimana juga ini rumah ibu, ibu mau jual, ibu mau pergi, saya minta bagian, walaupun bukan saudara. Minta bagian apa? Saudara gua bukan apa bukan. Dah, pokoknya urusannya gua mau jual nih rumah. Kok cerita yang tadi nggak ada ya? Iya. Yang kita Dia di dalam. lupa materinya. Lupa materinya ya. Emang begitu. Dia Agak. Kan seharusnya begini, kan harus begini ya. Ngomel. Heh, kamu ini begini, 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 ini begini, itu nggak ada ya? Nggak ada. Emang begitu kalau cicilan udah 2 bulan belum kebayar. Dia kan lagi deketin laki yang buat ke yang ketujuh ini. Masih 29 bulan lagi. Tuh, masih 25 bulan lagi kan 25 bulan. cicilannya. Berarti dia targetnya kalau 25 bulan berarti lima laki-laki lah. lima laki-laki lagi. Jadi setiap 5 bulan itu Ganti. Ganti. Wah, kayak presiden kan 5 tahun. 5 tahun. Kalau dia 5 bulan, lebih cepet. Ah, kemarin dengar-dengar katanya bini lu katanya lu ribut sama bini lu. Iya, memang lagi ada masalah aku mah. Iya, katanya gara-gara emang apa Mila si Kiki masa Bang Cablak dia nyari surat nikah bagus mau disimpan, kagak katanya, "Ayah, ayah, kenapa cari surat nikah?" "Ya kan mah aku mau tanya, kalau KTP 5 tahun, kalau SIM 5 tahun, emang surat nikah kira-kira 5 tahun nggak?" Gitu. Iya, emang aku tanyain begitu, Mas. Maksud aku misalkan udah 5 tahun ya aku mau perpanjang gitu loh. Emangnya bini lu anuan apa, angsuran motor? Enggak, justru aku bikin surat nikah baru lagi. Oh, maksudnya diperpanjang waktunya? Iya. Ya udah, kalau panjang lu datang aja ke fotokopi. Ke fotokopi. Iya, lu panjang aja suratnya, lu fotokopi biar panjang. Bukan itu maksudku. Jangka waktunya. Enggak, hari ini pemain keyboard kita selalu ini ya, elegan, kita ngomong apapun lalu ngisi gitu. Iya, emang pengen diajak lagi kayaknya itu dia. Iya, ah? Pengen diajak lagi dia. Iya. Padahal kemarin baru ngerasain bayaran pego loh. Tapi udah seneng banget gitu loh. Pego. Kan gua kasih 250. Eh, enak aja. Enak aja. Kagak. Kagak. Eh, si 250. Kagak, men, beneran. Gua kemarin dikasih pego. Enak aja 250. Ono Mawi gua kasih 300. Iya. Si Ella gua kasih 2,5. Iya. Lah dia 2,5. Lah, kalau dia 2,5, aku pegong masa gedean dia sih. Oh iya. Gua gope biasa aja. Wih, Bro. sombong. Gope. Tuh kan. Emang sampean ini terlalu terlalu besar tuh. Wah. Bukan terlalu besar. Tapi nggak apa-apa. Iya. Kalau sampean itu mengambil honor rada besar, aku ikhlas. Kenapa emang? Urusan sampean banyak. Yang dimpanin juga banyak. Nggak apa-apa, aku ikhlas. Makanya gua kalau ngempanin anak gua tuh ya gua ambil beras, gua aur-aur, gua goreng kecap. Bilang gitu, puas lu ya. Ya, kadang-kadang. Aduh. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wey, luar biasa ini kita jumpa lagi di edisi tanggal 19 November di acara Ngopi di episode ke 9. 9, luar biasa. Ngobrol online Penuh inspirasi. inspirasi. Artinya, kenapa tadi kita praktekkan pekerja? Ya artinya, jadilah Anda pekerja yang baik, jadilah Anda pekerja yang selalu jujur, Bertanggung jadilah jawab. bertanggung jawab. Artinya, setiap kita bekerja yang baik, insya Allah bos-bos kita juga akan luluh dengan pekerjaan kita. Betul, karena tidak ada kesuksesan tanpa kerja keras. Betul. Itu dia. Artinya tidak ada orang kaya yang tidak mau bekerja. Kerja keras. Betul. Oke, kita ketemu lagi di acara Ngopi, Ngobrol Online Penuh Inspirasi. Nyanyi dulu, Mas. Nyok kita ngopi, ngobrol online penuh inspirasi. Asik. Nyok kita ngopi, ngobrol online penuh inspirasi. Ada orang namanya Ella. Cakep. Ella itu penyanyi dangdut. Cakep. Kalau emang pengen bahagia, Asik. jangan lupa kita jangan ribut. Cakep. Bunga mawar, bunga melati. Ahai, Belinya di matahari. Jauh banget. Ini kita di acara ngopi. Ahai. Ayo semua kita happy. Oke, jadi sama-sama. Nyok kita ngopi, ngobrol online penuh inspirasi. Asik. Nyok kita ngopi, ngobrol online penuh inspirasi. Oke, jangan kemana-mana, tetap di channel YouTube Cablak Wadidaw. Kita akan kembali lagi setelah yang satu ini. Alright. Ayo kita ngopi, ngobrol online penuh inspirasi. Ayo kita ngopi, ngobrol online penuh inspirasi. Ya. Ayo kita ngopi. Ayo kita ngopi. Ngopi dah, ngopi dah, ngopi dah, ngopi dah. Stand up aja. Woi, abang nonen cangcinya babe, jangan lupa tuh di subrek, like alias like, komen dan share dah sebanyak-banyaknya biar kita tambah semangat bikin videonya. Hah, tapi jangan lupa pukul loncengnya biar update terus video-video terbaru kita. Hah, salam wadidaw, Kalau gua pakai wadidaw. kunci, cara buat ambrak-ambrakan. Ayo kita ngopi, ngobrol online penuh inspirasi. Ayo kita ngopi, ngobrol online penuh inspirasi. Ya. Ayo kita ngopi. Ayo kita ngopi. Ngopi dah, ngopi dah, ngopi dah, ngopi dah. Woi, abang nonen cangcinya babe, jangan lupa tuh di subrek, like alias like, komen dan share dah sebanyak-banyaknya biar kita tambah semangat bikin videonya. Hah, tapi jangan lupa pukul loncengnya biar update terus video-video terbaru kita. Hah, salam wadidaw, wadidaw. Yo. Oke. Mantatin kamera gua lu. Kan kalau mantatin belakang lu bolong, belatung pada loncat. Sana. Nasib, nasib begini dah. Kita emang tinggal di jalanan, ngejar waktu kemari. Saya bela-belain ini acara talk show. Talk show. Ampe ya Allah, ampe nyasar. Saya dari Gondang Dia pengen arah ke Depok. Itu ngapa saya ngambil arahnya yang kereta Bekasi. Tiba-tiba udah di Cikarang saya baru melek. Selamat, Anda tiba di Cikarang. Lah, Cikarang rumah siapa kata gua? Kan gua mah agak salah. Kereta emang mukanya itu dia juga. Bannya sama. Relnya itu. Masa kita beda-bedain ler-lernya. Rel. Relnya. Ler ler Rel. Rel. rel Rel. rel ler R, E, L. Ah, galer. Galer. Tapi alhamdulillah berkat doa emak akhirnya Empok datang juga di sini, sampai juga di sini. Pas datang ke sini pas banget. Perut lagi lapar, akhirnya dibelahin semangka kuning. Sukun itu sukun. Mana? Itu sukun. Ini semangka paling mahal, orang ada bijinya tong. Bijinya aja dua, akhirnya nggak dikasih sama Po Yeni. Po Yeni, Yeni mana ya? Yeyen. Katanya bijinya itu mah hitam, biarin diumpetin aja katanya. Saya garot dulu ya semangka kuningnya. Anjing. Ini teman saya kemana dah? Pada ngelihat orang bang, yang sekiranya nih saya kategorikan ya, Ya. yang mukanya rada offset dikit. Tahu bang? Nggak tahu. Lu nggak usah jawab, gue nanya burung aja. Burung mah namanya udah berak. Kali kalau udah berak, mah titit gue dijodokin. Pusing deh. Aduh, ini lagi ngapa dah? Jangan disimak ya. Ya namanya orang kurang madang gini dah. Rum, tahu teman saya nggak? Yang mana? Yang mana? Yang satu rada ya rada kurang madang. Ya tulang iganya kalau tangannya diangkat dua-duanya tulang iganya bisa dihitung. Ora tahu, ora tahu. Lah, ora tahu. Ora. Ih namanya Kipat. Kipat, kipat apa? Kiki deket pantat. Itu bol. Nah, tuh lu tahu. Lu ngadep kiblat dong kalau ngomong sama gua. Nah, kalau yang satu tahu nggak? Yang mana? Yang mana? Itu yang tadi gue bilang. Oh, ini empok siapa sih? Nanya mulu. Polete. Oh, empok lete. Ganjen banget burung gua aja yang orang hidup kagak ganjen. Bolak-balik mulu. Empok ngomong munduran dikit. Ngomong apa? Mulutnya bau. Seneng banget saya dipuji. Biasanya saya dihina mulu manusia, sekarang saya dipuji sama burung. Luar binasa. Itu ngadain goblok. Sekarang begini dah, kita damai aja. Ya, namanya saya juga capek situ juga kali mah udah mupek banget di dalam kandang. Iya ini, saya udah nahan ketekuk ini. Kalau emang nahan ketekuk mah ya kudu dilurusin. Kalau emang kagak dilurusin, saya ngeri anyang-anyangan doang. Loh, kagak mau dia dikata anyang-anyangan. Nggak mau saya. Tapi sesama manusia, sesama makhluk hidup nggak boleh saling menghina. Iya, betul, betul. Ya, meskipun teman kamu suka menghina karena emang dari sosok mukanya selalu dihina. Tapi kamu nggak boleh begitu ya. Iya, iya. Kamu harus jadi orang yang baik. Burung, Bo, bukan orang. Iya, bego lu burung. Lu yang bego. Hah, apaan? Lu yang bego. Alhamdulillah dosa saya berkurang lagi. Ya udah berak dah. Berak makan dah. Makan Ya. apa? Tai lah. Tai. Aduh, ngomongnya. Kenapa, Po? Udah kehabisan bahan ya? Iya, masuk dong. Oh, nggak apa-apa. Ini saya lagi nontonin Empok. Udah saya kasih inian nih. Udah saya semprotin inian apa? Apaan? Autan, Autan desinfektan. Dispensasi. Bukan. Desinfektan. Ayo masuk, saya takut ini ada Oh. tuan rumahnya. Ntar dulu, Po. Ntar Tuan dulu. rumahnya kan ini kalau lagi nerima tamu bahasanya cuma dua. Apaan? Guk guk. Eh, Ngeri ah. itu piaraannya, Po. Eh dia Iya. kadang suka berubah mukanya. Berubah gimana? Guguk. Aku ngeri kamu diapa-apain, makanya aku datang ke sini buyu-buyu. Oh, buru-buru. Ih, buyu-buyu. Ah, sok imut. Ayo dong. Ya udah nggak apa-apa, saya lagi nontonin Po ini. Jangan suka ditonton, aku malu kalau ditonton. Kamu udah nonton aku nggak bayar juga, aku apalagi nggak pernah dibayar. Sama, Po, saya juga begitu. Ya udah, sekarang kita makan semangka kuning dulu ya. Rasanya Anjing. Ini namanya aslinya sukun, Bang. Karena dia ngajinya nggak ada fathah, jadi nggak ada domah, nah sukun doang. Iya, benar. Ini mana lagi sih? Apanya, Po? Tuan rumahnya mana ini? Masa kita sendirian diri begini? Kalau dia bisa saya jadi jauh-jauh. Hei, Oh, hey. Oh. Ih, ini tuan rumahnya suka bebenah nggak sih? Kenapa emang? Biasanya kalau nyamuk-nyamuk di sini indah, biar kata jahat-jahat suka gigit orang, tapi nyamuk-nyamuk di sini kok giginya tajam. Itu bukan nyamuk, Po. Apa dong? Tenggarangan. Hei! Kamu telah memakan itu pedangdut. Oh, ini serem. Congor gua di mana nih pasnya nih? Kamu telah memakan makanan juragan saya. Apa? Ini makanan juragan kamu? Betul. Ih, ternyata juragan kamu suka yang kuning-kuning. Tai dong. Jelas amat. Kuning. Kuning. Iya. Tapi itu punya juragan saya, Nyonya Rata. Kamu mau ganti isit? Aku pinjemin isit ini. Di mana-mana isit kamu udah biru. Aku ganti ini nih. Enak kan? Teringat. Oh, boleh sengir. Enak daripada langu. Asin banget ya. Kebanyakan royko-nya ini. Aduh. Merek itu nggak boleh tuh. Nggak apa-apa. Hoi. Gantian. Saya udah balas. Saya udah balas. Iya. Ulang dong, ulang. Nggak seru. Gua kan yang lata masa dia. Saya udah balas, tenang. Iya. Ini tadi Mas Caplak kemana ya? Ayam. Kaget tuh nggak ada yang telat. Oh, kagetnya jangan telat. Harusnya kagetnya gimana? Oh, langsung gitu. Langsung, Mas. Hei, langsung. Oh, ya udah ya. Oh, berarti kagetnya jangan telat, Po. Kagetnya itu harus pas. Tuh, 2 3. Woi! Oh, belum. Mas, saya kayaknya sampean pakai mic dah, Mas. Biar kedengeran lucu gitu. Emang tadi nggak lucu ya? Nggak kedengeran. Aduh, nyari ide setengah mampus juga. Burung pacaran. Oke, jatuh kamu. Jatuh. Kalau kaki kamu jatuh, tentang. Ah! Oh, ah. Aku belum latah. Aku telentang juga nggak? Jangan. Empok, jangan telentang. Jangan bahaya. Enggak, kalau sama lu pasti mentok. Empok jangan celentang. Kelihatan banget tipis ya. Ya kali kalau mau dibilang Ini kayak kain kue siapa? tape bambancuk. Enggak, ini kain siapa sih? Pakaian siapa sih? Emang apa, Bang? Malu banget. Apa? Coba coba aku cium. Eh, bau kain musola. Bau kain musola. Kamper. Bukan. Bau apa? Yang basah kering ora dicuci pisan. Apa tengik? Wah, pasti punya Aris Buluk. Kok bisa tahu? Dari aromanya, Eh, tapi wangi wangi. Aroma apa emang? Aroma buluk. Aroma buluk, aroma apa? Ya Tapi perpaduan. wangi wangi. Itu Wangi dari mana orang bau? Wangi bapak aja itu yang mulutnya kebangetan deket sama hidung. Oh, iya bener. Nggak Ya, salah bener. kan? Eh, sampean mau kemana? Ya mau balik lagi kan, harusnya keluar dari sono, nggak boleh etika. Ya, iya. Udah tanggung. Nggak bisa begitu, kita harus pakai peraturan. Buat apa kita ada direktur kita? Oh, Nggak bisa, Pak, maaf. Biar bagaimanapun, maaf. Biar bagaimanapun ini udah verboten, nggak bisa. Jadi kalau dilarang masuk, Verboten. Kalau nggak masuk masuk, Berarti diteken. Ah, diteken. Yang penting mau ujungnya an. Ini verboten, Bapak, kalau Kata dia, diginiin, Bapak gimana? nyangkut. Kata dia, gimana tuh? Dia bilang gitu. Belum pernah ngeliat lawakan zaman dulu. Iya dia mah. Iya. Oi. Ini kita mau bahas apa ini? Kosong. Ada si Bakon, tiba ketawa doang. Ada ono baba botak juga sama. Enggak apa-apa. Nah, karena ini acara kita ini Tunggu kan. lah, aku balik dulu lah lewat sono, nggak enak, nggak etis lah. Oh, ulang masuknya. Iya, dari sono lah. Ya wes lah. Ini tutup, tutup, tutup. Tutup pintunya, tutup. Nah, ya gitu. Kamu nggak ada bangku lagi? Aku ini kita tempat jaga saya ini, Po. Oh. Iya, ini kan jadi kayak pos ronda gitu. Aku mau nanya, ini udah berapa orang yang jadi korban duduk di sini? Mana di sini? Iya. Udah lima orang, emang kenapa, Po? Ini nggak ada senderannya. Nyeplos ya. Iya ya. Aku juga baru ngeh ini, Po. Iya, tapi unik ya. Empok dari mana ini? Oh, tumben ini datangnya telat. Iya, aku pulang syuting. Syutingnya pindah tadi, moving ke Kebon Sirih. Oh, tadi. Iya. Oh, makanya jadi telat ya, karena jalanan jadi macet ya. Nggak macet, orang naik kereta. Oh, naik kereta. Iya. Kok Apa, Mas? Tadi saya lewat sana? Iya. Tapi Masuk saya- udah benar tadi lewat depan, cakep. Tapi kenapa saya ada di sini lagi? Iya, tadi masuk dari sini, adanya di sini. Iya, kenapa Masuk dari sana, adanya di sini. Coba aku lihat muka kamu. Kenapa, Pok? Kamu ini kayaknya dibawa setan keder. Di bawah. Iya. Coba aku ulang lagi. Biar nyari bahan, lu cari bahan dulu. Kadang-kadang tuh Mas Caplek emang begitu, Pok. Iya. Itu dia kenapa ya, Pok? Apa karena terlalu banyak urusan atau gimana gitu, Pok? Kalau enggak, kalau banyak urusan itu sih manusiawi. Manusia, betul. Iya. Kalau dia kenapa itu kok bisa begitu ya, Pok? Kalau dia terlalu lebih, Pak. Terlalu lebih apanya, hartanya? Giginya, Pak. Iya, Pak. Jadi tuh saya tadi ngejar-ngejar kereta. Ternyata yang saya masukin itu kereta arah Cikarang. Arah Cikarang? Iya. Oh, mau dari Kebon Sirih mau ke Depok malah naik yang ke Cikarang. Iya, kan pinter ya. Bego. Pinter dari mana? Pas itu kata petugasnya, "Ibu balik lagi ke Manggarai." Saya balik lagi. Balik lagi, Pok. Nah, di Manggarai itu Iya. ada keretanya di Bu, kereta Depok. Oh, kata orang ya. Iya, saya lari kenceng-kencengnya jauh banget saya lari. Terus? Itu kereta Depok masih terbuka pintunya. Oh iya. Pas saya nyampe biji matanya, pintunya langsung ditutup. Itu dia gedek kali, Pok, Pok. Apa coba? Hah? Kok saya ada jadi perempuan? Wah, sampean kenapa ini, Mas? Kok Aku jadi perempuan? Oh. Kenapa aku seperti ini? Kok kenapa sampean jadi gini? Lah, Tadi aku muter ada di sini. Iya bener, sampean ada di sini. Aku masuk dari sini ada di sini. Iya bener. Kenapa aku jadi seperti ini? Nah, ini aku juga heran ini. Tenang. Kalau begitu, Kita rukiah dulu. Oh, kita rukiah. Ini kayaknya nih perempuan dari Pontoge ini. Hah? Aku salah. Ah, aku balik. Tar dulu. Sampean kan kalau aslinya ya, itu kan yang Aku. Aku adalah cablak. Kenapa aku jadi berubah seperti ini? Oh, kok mulutnya nggak akur yo? Ah, aku balik lagi ke dalam. Pasti ada yang mengguna-guna aku. Alah, itu bukan Aneh ya. mengguna-guna. Iya, kok jadi begitu ya? Iya, kemasukan kudu harus ada yang apa pelampungnya gitu ya. Aku balik lagi. Ih, ih, kalau ini nih gue pukul ya, gue pukul ya. Sadar gak? Sadar gak? Blak, jangan begitu, Blak. Kalau yang tadi gue biar kata di tempat gelap, gue berani. Kalau ini tempat terang, ampun ampun dah, nauzubillah min dzalik. Ntar dulu, Pak. Ntar dulu. Aku kan kenal Ustadz Soleh Pati tuh yang menggambar-gambar setan. Iya. Nah, aku belum pernah ngeliatin jenis ini. Ini jenis apa ini, Pak, setannya, Pak? Aku balik lagi. Kenapa aku ada di sini? Kok aku bingung? Kamu gak kenal sama aku? Ih, serem. Ini aku takut, Pak. Aku juga takut. Kayaknya ini Kamu kelamaan. takut sama aku? Bukan, aku takut. Bukan, aku nggak takut sama kamu, cablak. Tapi aku takut sama rupa yang nemenin kamu. Kamu takut sama aku? Aku takut sama siapa? Eh, kan kamu lagi kesurupan. Ah, mah nggak aku usah balik takut. lagi. Kesurupan continuity begitu. Lewat sono ah, lewat sono, lewat sini sempit. Ya, lewat sana, lewat sana. Biar masuk ke in frame. Tapi setan ngerti etika ya. Mendingan cablak suruh jadi setan aja. Enggak, itu aku heran itu setan jenis apa itu? Aku baru lihat tuh. Itu setan dulu keselak waktu iklan Blao. Itu makanya jadi biru gandaria gitu ya. Iya. Enggak, itu kok untung aja kita syuting jam segini. Iya. Anakku udah pada tidur. Kalau anaknya belum pada tidur, malu anaknya. Kesambet yang ada ya. Sambet iya. Awas awas, ada cacing. Awas awas awas. Mana? Itu bukan cacing, Pak. Itu ingus. Mana? Itu. Itu mana? Ah, astagfirullahaladzim. Gila lu, gigi lu panjang. Gigi lu panjang. Oi, giginya direndam kali pakai minyak tanah. Kok gigi lu njuluk? Aduh. Oke, tepuk tangan dulu buat ngopi, tepuk tangan. Kok kaget beneran ya? Luar biasa, luar Lu biasa. kaget gua luar. dari ini. Ih, itu ada lagi. Bukan. Siapa itu? Sampean gimana sih? Abis kagetin masa kaget juga. Lagi nyari sendok. Siapa itu? Lagi nyari sendok, itu dapur itu. Oh, itu dapur multifungsi banget. Aneh ya, aneh. Nih. Apa? Buka. Terbuka? Ini kayak Kenapa kita kayak kayak pintu ini ya? minimarket ya? Wah, luar biasa. Tepuk tangan dulu, tepuk tangan dulu. Oke, waktunya kita akan baca-baca komentar hari ini. Baca. Oh iya, komentar. ada temen aku tuh dari Jagakarsa. Siapa siapa ada siapa? Keluarga besar Bang Aut bersama Ibu Uroh yang lagi ngeles Siapa, kita siapa? banget. Siapa? Bang Aut, Bang Aut sama? Ibu Uroh. Tepuk tangan dong buat Bang Aut sama Ibu Uroh. Dari Jagakarsa, Jagakarsa. Jagakarsa. Terima kasih hari ini sponsor-sponsor kita, terutama buat keluarga besar Arista Pro. Tepuk tangan buat Bang Abdul Aris Poyeni. Poyeni yang selalu repot dengan adanya kita karena dia memang hobi direpotin dengan makanan-makanan yang sangat luar biasa lezat. Tepuk tangan dong buat Poyeni. Wih, luar biasa. Catering ya nih. Ya, dan terima kasih buat SC Pro Video Shooting, shootingnya kinclong banget. Yang kalau mau syuting minta DP mulu. Ya, itu dulu. Oh, sekarang Cash. lebih parah. Dan terima kasih kue tape Mamancuk, rasanya setan banget. Dan pokoknya teman-teman tim acara Berak Ancur ini Dia yang bikin, dia yang salah mulu. Ngopi. Ini acaranya sekarang ngopi, ngobrol Ngopi. Online penuh inspirasi. Iya, artinya kita Bapak belum cebok kali ya. Enggak, lu pernah ngeliat kayak film Cina Iya, yang mana? yang Jet Li, Iya, tahu. yang sama Jackie Chan, Iya. yang bangunan ketimpa batako. Iya, di tukang bangunan, bener bener. Kayak lu pisan. Sumpah, lu kayak bintang Cina yang paling kecil, Siapa? yang di pojokan. Oh, yang bintang-bintang yang jago silat itu ya? Enggak, yang kecil di pojokan. Boboho. Curut. Buset, bau banget itu mah, gua orang main di TV itu mah mainnya di gerobok. Oke. Enggak, ini sebenarnya kita tadi bingung konten kita apa, tapi ini mudah-mudahan karena tontonan jadi tuntunan, mudah-mudahan jadi hiburan buat Betul teman-teman. Iya sekali. dong, tetap dong. Ya rata airnya, jangan lupa. Belum beli ya? Ada, udah. Ada. Oke Bang, Oke. kita sapa-sapa dulu buat teman-teman viewers yang udah lagi pada manteng ini. Nih, di sini sudah ada halaman lucu. Halaman lucu. Gofar Mandolin, Muhtadin. Gopar Mandolin yang pengen Woi. ketop dia. Yuk. Muhtadin Tadin, Rini Rianti, terus Fon Jonen, terusnya ada Sultan Agus, ada Eric Sportainment, Local Network, terus ada Sam Sam, ada Takia tuh, Sam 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 Sam, Jukdah tuh, Lagi ada dong, dia. di roll lagi. Terus. Terus udah habis ini. Itu ke bawah-bawah, Pak. Oh, pungutin dong. Jatuh, jatuh. Banyak banget. Pantesan tulisan hilang. Aduh, Oke, luar di biasa. kopi ini kopi, ngopi, ngobrol online penuh inspirasi. Kita akan kasih pulsa, pulsa apa tadi ya? Ya, jadi kita akan ada karena ini sudah episode ke-9. Yep. Dan kita akan mengadakan giveaway. Ada hadiah pulsa 100.000 untuk dua orang pemenang. Oke. Caranya? Caranya, Anda berpantun. Silakan tulis di komentar pantun sebagus mungkin. Bagus, ya. Dengan tema ngopi ya, dengan temanya ngopi. Jadi kayak contohnya silakan Bang Jalak. Contohnya, boleh dicontohin? Boleh. Kue getuk taruh di atas piring. Cakep. Aki-aki bau buntelan. Cakep. Mata ngantuk, pikiran jadi pusing. Cakep. Heh, bikin kopi rada kentalan. Nah, oh, jadi harus ada Pak, kata-kata tapi ngopinya. kan itu harusnya pantunnya nyontohinnya yang lebih kreatif. Ini mah kan tahun ini pantun MC tahun jebot. Masih dipakai aja ya. Rata, rata, air, rat, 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 air, rat. Ya pokoknya buat teman-teman silakan berpantun di kolom komentar dengan ada kata kopi atau ngopi ya. Nanti pantun terbaik akan kita kasih giveaway pulsa 100.000 untuk dua orang pemenang. Luar biasa. Nanti kita akan umumkan di IG-nya Cablak Wadidaw, di IG-nya Kiki Jigo dan kenapa? Air, Air. air, air, bego. Lu ngapa? Ini bukan penyanyi lagi konser minta air, air bukan begitu. Ini lagi seret. Orang mana ngasih suruh mati. Ngapa ngasih koplo? Orang minta tolong. Airnya bukan diceblok air ke pan lagi. Air bukan. Ini air seret. Oh, seret. Kamu tahu nggak sih ini kan yang kayak film Oma. Wah, harusnya musiknya jangan begitu. Masa koplo? Iya, yang kata Oma di penjara, terus Rika Digebugin. apa siapa Roma digebugin. Nah, terus? Terus Oma di penjara. Nah, terus? Terus Oma aus. Yang aus? Oma. Di Kata penjara? Rika, kata siapa? Kata Kamelia Roma? melek apa ya? Malik, Malik. Berarti nggak tidur-tidur dong kalau kamelia melek. Ya. Iya, terus Oma bilang gini, air. Terus Kamelia. Yang ngomong air-air situ siapa? Oma. Sama siapa? Sama Kamelia melak. Malik. Malik. Terus Kamelia Malik bilang, Oma kan bilang gini, air. Itu yang ngomong siapa yang ini? Yang ini siapa? Oma. Kamelia Malik ngapain? Terus Kamelia Malik bawain Roma. Itu kata siapa? Kamelia Malik. Lah Roma? Roma minta air. Air. Pasti Kamelia Malik. Kamelia Malik datang. Roma ini nggak ada air. Ada. Adanya conge. Ini kasih air dong. Ini Aduh, nggak maaf. Kenapa? Ini nggak ada attitude-nya tetai. Apa? Keceleo lidah saya. Attitude. Nggak ada attitude tetai. Kenapa jadi ke situ-situ? Kenapa emang nggak ada attitude? Kenapa? Pak, di Iya. mana-mana kalau menjadi tuan rumah, Betul? yang secara ikhlas lah. Ini pembantu. Tadi tuan rumah bener karena udah ganti. Cepet amat turunnya. Iya, dia niatnya mau jadi peran tuan rumah. Cuman karena mukanya pantesan jadi pembantu, akhirnya jadi pembantu. Terpaksa gitu ya. Begini Pak, yang namanya nuangin air itu kan ada batasnya Pak. Harusnya nyampe ini ke bibir lidah kita di sini Pak. Oh. Ini kurang begini, ini sama aja saya beranggapan ini udah bekas. Air bekas ya, Po ya, karena kurang dari standar penyajian ya. Iya, ini kurang dari inian persyaratan dari WHO. Ngapa jadi ke WHO sih? Ih, saya ngeri. Ya kencing. Nah, Pengen kencing. Nah. Iya. Ayo buka. Pengen kencing. Buka. Buka. Mumpung lu kagak lagi-lagi kan. Nih. Ayo kencing, nah, kencing. Kalau lu balik lagi kita kehilangan tema, sayang-sayang nih. Udah Ini pipis pengen dulu. kencing. Biar penuh ini. Tarik, tarik, buang, tarik, buang. Kata gue mau beranak kali mah ya, tarik buang, tarik buang. Ngerti nggak kalau bunyi air kencing kayak gimana? Gimana? Lu nggak. Air kencingnya bagaimana? Aa. Itu mah yang lain kok. Dia bukan begitu. Gimana, Bang? Wak wak wak. Kalau dia ngerojok ya. Bukan gua kuat. Luas, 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 luas gitu. Kan itu masih ada nadanya. Ini baru gerubak, gerubak, gerubak. Dalamnya ada binyawak kali ya. Jadi kan kencing. Kencing, oh jadi. Udah. Oh udah. Itu hasilnya. Ya udah, Tiga ambil. gelas. Tiga Ambil. gelas, masih kurang tiga lagi. Tiga lagi buat Iya. siapa? Tiga gelas. Kan semuanya enam. Nih. Yang Hah? Sip, ngapa ya? Lagi nego, Oh. lagi nego. Bang Aris lagi nelpon, kata dia, kata yang nelpon mau di DP-in nggak? Sip, sip, Lah, sip lah, gitu. itu kok dipinum lah? Itu bukan Eh, bekas siapa itu? Enak kagak air kencingnya? Air kencing Ratna rasanya. Nggak mau ya, ngeri ya. Aku sampai susah berkata-kata. Bener. Gimana? Enak. Rasanya apa, Mas? Rasa kencing Ratna rasanya padang banget. Oh Padang. Ini mah kan yang Yang kedua, terakhir. ini kedua. Ini kan yang ke-1 tadi, ini kedua. Yang Padang mah enam, entar yang Padang mah. Oh, ini bukan padang berarti? Ini yang kedua, berarti yang kedua rasa Yang apa, Bang? kedua, Rasanya. Ah, bau terasi Cirebon. Ini yang tiga belum. Gak kenyang gua kayak gua. Oh no, dia yang minum. Yang terakhir orang mana? Itu tadi. Padang. Iya. Padang, Padang. Padang. Ah, orang Bengkok. Kok bengkok? Kok bengkok? Gua mulai nyambung nih. Iya. Gua mikir. Enggak, maksudnya Padang kok bengkok sih? Iya. Iya kan di mana-mana Padang Bengkok ya. Bengkok ora. Lah. Ini Wah, dia wah. dia mah Cek, ke cek, Herman, man. Berarti dia tahu yang bengkok dong. Dia tahu. Wah, gue curiga nih, gue curiga ini nih. peribahasa. Maksudnya apa? Bukannya menjurus ke sono, Pak. Bapak jowok nih. Jorok. Jorok. Ih, enggak, maksudnya gue belum nih. Biar kita cerna dulu Aku dari juga, awal. tolongin gua dong. Enggak, kenapa Ayo, kan namanya- tadi Ratna itu bilang Padang terus sampean tuh bilang Bengkok ya? Dari Bengkok dong. Apa yang ini? bengkok dari Padang itu? Nggak tahu Dede juga. Kalau yang namanya Padang pasti bilangnya bengkok yang apa sih? Hidungnya agak-agak bengkok Aku emang. juga nggak tahu. Hidung, ini hidung bengkok. silsilahnya kenapa Padang itu dibilang bengkok? Ada yang bisa menjelaskan? Jadi Tunggu, begini. tunggu. Gimana? Bengkok. Nah, jadi begini. Ini juga kita akan mempelajari sejarah kenapa Padang itu kadang suka ini bukan menjelek-jelekan ras Menjelekan, atau kagak. suku atau apapun. Karena memang Padang itu kadang orang suka bilang, "Wah, Padang berarti bengkok dong." Nah, kita akan saksikan sejarahnya. Silakan, Mas. Apa? Ya udah, kita tunggu yang mau pantun kita baca komen lagi akan mendapatkan 100.000 pulsa. Tepuk tangan dong. Luar biasa, ya. Yang mau pantun. Oke. Pak, Ah, aku nemu makanan. Di mana? Makanan bansos. jangan disebut. Jangan disebut. Jangan disebut. Enggak, lu kenapa sih kekimpet aja tadi? Pengen kencing 3 gelas lagi mah. Enggak. Enggak, kok baunya kalau dia ke situ baunya beda. Beda- Kalau ke situ bau apa, baunya enggak, maksudnya beda, baunya berubah-ubah. Oh, baunya Kalau sebelah berubah-ubah. sini agak melati, Kalau di sana sebelah sini bau apa, Bang? bunga bangke. Bunga bangke. Enggak, maksudnya ini lu sejenis apa sih minyak wanginya? Emang bocah kalau bangor begini nih. Astagfirullahaladzim, bukannya bang. Ah, luar biasa, luar biasa. Nih kata Bang Sam Sam Sam. Acakadul kayaknya acara yang penting happy mantap tuh. Ricky Ansyah sukses terus Bang Cablak sehat selalu. Nah, ini ada pantun pertama dari Bang Sam Sam Sam. Baca, Apa? baca, Po. Nggak Buah kecapi, buah mahoni. Terus Di ambilnya kotok. Ini tulisannya. Nih, Tulisan kayak pete Cina. merembik ya. banget. Nih kata Bang Sam Nih. Sam pantunnya. Silakan Bang Cablak. pakai musik dong. Di A minor mayor. Buah kecapi, buah mahoni diambil sambil gelayutan. Kalau lagi nonton ini nggak nyambung nih Bang. Nih, tunggu Dulu, nih. dulu, Nih, diinin dulu. Nih, buah kecapi. Buah kecapi, buah mahoni. Mahoni. Bener, nih. Diambil sambil gelayutan. Kalau lagi nonton channel ini sambil seruput kopi seritit. Kagak nyambung. Tanah di mana titnya? Iya, itu. Itu tip siapa kira-kira? Kecuali kata gini nih, coba coba. Buah Ini yang benerin kecapi, buah mahoni diambil sambil glayutan. Kalau nonton channel ini. Pak, maaf, Pak. Sekarang bapaknya nyambung sama pantunnya, musiknya yang kagak nyambung, Pak. Buah kecapi, buah kecapi. Mayor, mayor. Ya ini mayor. Iya. Buah Buah kecapi. Buah capek, capek, buah. Capek. Uni, gruk. Ini kita meluruskan ini. Iya. Iya. Buah, Buah mayor. kecapi, segitu ya. Deng, Buah deng. kecapi. Buah kecapi, buah mahoni diambilnya di tengah hutan. Minum kopi sama bini, perut kita endut-endutan. Ah, itu panjang. Apanya? Itu benar. Pantunnya, Itu Pak. pantun. Nah, ini ada siapa lagi nih, Bang? Siapa lagi? Ada Bang Muhtadin Tadin nih, kata dia jalan-jalan ke Nenggela. Jauh. Cakep. Pu, Oh, jauh. Cakep jauh. Terserah congor gue. Tapi kan baca pantun. Kalau pantun tuh biasanya cakep gitu, ngapa jauh? Kan ini mah ngajakin jalan. Kalau jalan konotasinya ya kudu jauh. Bukan dia sih ya. Nah, bacain pantunnya. Bisa baca nggak lo? Kecil banget tulisannya sama gogok kotak. Nih baca. Nih baca ini. Kesalahan bukan ada di TV Anda. Adanya Buah di kecapi. Congor temen saya. Itu buah kecapi, buah mahoni Bu, itu yang juga. tadi, yang bawahnya. Yang mana? Jalan-jalan. Jalan-jalan ke Nanggela. Cakep. Pulangnya mampir beli topi. Ya. Kita nonton Paela sambil ngopi. Wah. Boleh. Tapi kita Itu sampah itu ada nama saya. Saya Mau kayak artis tadin. disebut-sebut, Pak. Mau tadi. Nah, karena dia menyebutkan nama Poela, jadi Poela akan memberikan giveaway untuk Muhtadin tadi. Akan langsung pulsa 50.000 untuk Bang Muhtadin dari Poela khusus. Terima kasih, Bang Mutadin Tadin. Terima kasih. Aku akan pergunaan pulsa itu dengan sebaik-baiknya. Lu yang ngasih ke dia. Terima kasih, Beb. Bodoh amat ah. Ya, nanti kita bakal pilih. Ini handphone siapa sih? Diem aja. Ini paketnya habis. Iya, diem. Handphone siapa ini? Ini handphone Butun. Handphone ini. Butun. Paket lu habis tuh. Ini foto dia lagi nunjuk doang tuh. Tuh, lagi nunjuk doang. Paketnya habis. Kita contengin dia. Ya pokoknya itu. Conteng ntar. Makanya buat teman-teman yang sedang menyaksikan, silakan kirimkan pantun sebanyak-banyaknya, nanti pantun terbaik akan kita pilih. Nah, ini Oke, Sophia cantik tuh ada juga. Halo Sophia. Begini mantannya. Oke, ada duit, duit gotun, ngambilnya di atas peti. Ini kita sambil berpantun di acaranya Om Ngopi Bandung Bandung. Asik. Oh gitu ya, benar. Nah, kita juga akan ada pantun dari Poela. Silakan Poela, pantun tentang kopi. Pantun, Po. Pantun. Pantun, kita baca lagi, baca Aku lagi. nggak mau ikut pantun. Cuman aku pengen jadi bintang apa? Bukan bintang dari ayo dong 3 huruf. Film. Bukan, Pak. Upil. Bukan, maksud bintang upil. Bukan. Apaan? Bintang Ini- video klip. Aduh, konde. Aduh, konde saya jatuh, Pak. Aduh, Pak, maaf, Pak, konde saya. Untung konde. Coba kalau ya, tahu aja pakar gituan. Emang manis rasanya gula, gulanya di dalam ember. Kita ngopi bareng Poela. Kalau punya duit jangan lupa nyawer. Dandung, dandung, dandung. Ya, cakep. Silakan Poela, balas Poela, balas Poela. Hajar men. Balas. Balas. Lo nggak kayak orang Begitu, Pak, kalau mikir. nggak kayak orang lagi pacaran digerebek. Enggak, Pak, saya kalau mikir mules. Mulai. Mules. Makanya muka lu jangan kayak jamban dong. Aduh. Bikinin dong pantun yang enak Ajarin, buat saya. ajarin Poela. Ajarin Iya, Po Ella, kamu ajarin. punya sesuatu yang lebih, keluarin. Apanya, Po? Masih. Oke, kita baca lagi mungkin Matun. Tadi ada Tadin Mutadin. Nah, ini ada dari Pok Vira Seksopon nih kata dia. Bacain, Pok. Enggak, jangan, jangan, jangan. Dari siapa? Vira Seksopon. Sini aja dah, langsung aja dah. Oh iya. Oh iya, dia lagi nonton. Iya, sini Ya, aja. dia lagi nonton. Silakan, silakan. Sini, sini, sini aja. Ini Enggak, Pok sini, Vira, enggak, sini, Pok sini. Vira ini dia adalah Haris, pemain bikinin pantun. Buruan. Ngapain? Iya. Pulpen, pulpen. Pok Vira ini adalah pemain Pulpen, saksofon pulpen. wanita yang laku banget di mana-mana. Bukan karena bagus, karena emang murah. Aku kalau nulis pantun di otak nggak bisa. Aku nulis dulu ya. Kok maaf ini bukan pulpen. Abis. Ini spidol. Aku minta sama Bang Aris minjem pulpen nggak ada. Tunggu kaki gua Ketiban. tiban pantat tajem banget. Ya, nih ada mau mantul. Pok Vira, Mantul, bacain mantul, Pok Vira. ya. Pantun dari Pok Vira nih. Ini pantun Pok Vira, dia yang bacain langsung. Silakan Pok, bacain nih Pok. Bacain. Eh, Bacain ya. Nih pegang lu, pegang lu. Bacain, bacain yuk. Udah baca situ dah. Terus gue ditinggal dewekan. Yang dengerin siapa? Bacain Pok, bacain Pok, bacain. Bacain aja, Po. Yang dengerin Iya, siapa? pertama tahlil dulu, tahlil. Bukan. Tapi nggak ada orang ini. Nggak apa-apa, bacain Ini aja. dia Rata dan nemenin Rata sini. Baca, usah. baca, baca, baca. Ya, silakan Pok, Pok Vira bacakan. Tepuk tangan dong buat Pok Vira, tepuk tangan. Ini penonton setia kita loh. Enggak, emang dia doang. Ih, belum tahu. Siapa? Penonton kita bukan dia doang. Ya Allah, banyak, Aa. Siapa aja, Pok? Siapa aja? Di kolam, ikan-ikan. Di kandang, burung-burung. Di pohonan, bacang, kueni, kebembem. Gila ini. Kamu ngerendahin acara aku. Ya udah baca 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 baca. Baca. Ini pantunnya buat Pak Ratna dia Ya yang bagaimana baca. Pak Oh, buat baca? Pok Ratna. Iya, Oke, saya berarti- bacakan ya. Nggak, tetep nggak, tetep harus dia yang baca, nggak Oh, iya. boleh. Harus dia Bacain, yang bacain, baca. bacain. Ya Allah. Bagaimana ya? Cakep. Belum. Musik, Oh, belum. pakai musik. Hitam warna secangkir kopi. Dulu belum anu. Kagak akur. Ulang, ulang, ulang. Gendang dulu, tak duduk, tak Ya, duduk, hitung tak ya, gitu. hitung, Ya. hitung. Beli kopi tuh salah tuh gua. Ini anu siapa jadi gua begini? Nih, Halo. yang ini. Oh iya. Ah, Iya. ayo lagi, Bang. Saya pakai HP saya aja dah. Oh, Nggak ngerti iya. Itu bacanya. burek ya, burek. Tergantung ininya, dosanya. Ayo hitung ya. 1, 2, 3. Hitam warna secangkir kopi, rasa pahit nikmati pagi. Ngobrol online dapet inspirasi, ditemanin Ratna Anjani. Rp100.000. Masa? Giveaway langsung. Giveaway langsung. Ini Ini persembahan giveaway langsung. dari Arista Pro. Yeay, Ya. luar biasa. Kan udah Selamat. berubah, Pak. Apa? Giveaway-nya bukan dari kita yang memberi. Terus, tapi sekarang tapi dari sekarang penonton. dari penonton yang membikin pantun itu kepada kita. Oh, jadi dia yang bayar kita? Iya, silakan. Ya, adanya berapa dan nego aja. Iya, dah. berapa aja lah kita mah ya gocap-gocap, cepet-cepet gitu. Udah bertiga 200 dah. Ya, seenggaknya gitu. Ya. Ya, Ya. ada katanya. Ada. Ada. Ya, ya udah. Tawan dia kemarin juga datang ke rumah Aris bukan menonton kita. Ngapain? Ngambil bayaran semalam. Dia tahu aja. Oh iya, semalam kan habis ngamen ya. Enggak, Pokoknya- udah hajat kok. Makasih Pak Wira, makasih Pak Wira ya. Itu sembarangan aja Arista Pro semalam ngamen. Itu semalam orang hajat. Kamu dilepas begitu, itu mangsa kita, men. Susah. Mangsa kita, men. Oke, sekali lagi tepuk tangan dong buat acara ngopi kita hari ini. Luar biasa, luar Sekali lagi terima biasa. kasih buat Bang Abdul Aris Arista Pro Yeni. Ya, buat teman-teman semuanya, viewers-viewers kita. Yang jelas malam hari ini. Terima kasih juga yang baru hadir, sponsor baru kita yang lagi nego. Ada siapa aja, Bang? Ada Jidut Big Band. Jidut Big Yeah. Band. Wih, luar biasa, luar biasa. Aku kenal itu. Kenal. Jidut, Jidut. Iya, aku kenal. Itu dia ngambil dari dangdut cadut, cablak dangdut diambil Jidut. Kenapa nama-nama dangdut yang ada begitunya kayak Jadut, Cidut, itu kayaknya dangdut-dangdut saudara gitu ya? Bukan, dangdut yang jarang panggilan. Iya, dangdut saudara. Jadi kalau bukan Salah. saudara yang hajatan gak ada yang nanggap gitu. Bukan. Iya, saudara doang gitu. Iya. Nanggap. Kalau yang akhirnya dut itu yang otomatis yang DP-nya harus gede. Oh, harus gede, doko sama DP. Iya. Oh. Ya udahlah kalau gitu mah. Ya Jidut lah pokoknya sama cadut ya. Pokoknya terima kasih buat Bang Abdul Aris Arista, Boy ini terima kasih, tepuk tangannya dong. Yang punya rumah. Ya. Nih. Ada siapa? Oke, kita bacain pantun-pantunnya dulu ya. Nanti kita akan pilih dulu dan pemenangnya nanti akan diumumkan Tuh ada lagi tuh. Ya, bentar. Banyak. Pemenangnya akan kita umumkan di Instagram Cablak Wadidaw, Kiki Jigo sama punya Instagram gak sih? Ngerti nggak Instagram apaan? Pager lah, pager. Aku tahu yang ada singkatannya kan. Iya, apa? IG. IG artinya? Ini gigi. Ya nih ada Nurul Biantoro, kita bacain dulu ya. Beli topi gambarnya Bu. Nggak, lagi. Ya, silakan bacain, Bu. Lu nyanyi tolol. Nurul Bintaro. Ih, dari Bintaro ini. Bukan itunya, Yang pantunnya. Bukan namanya. Mana sih? Pantunnya nih. Oh ya, beli topi. Ya, beli topi. Beli topi gambarnya buaya. Ahoy. Makan bebek dari parselnya emak. Bikin kopi sambil nonton Koela. Bareng Bang Cablak emang paling enak. Cablak apa enak ide. Sampai Jember amat kok. Cici doang yang bilang enak. Aduh. Ada lagi? Ada lagi dari Amiruddin Ahmad. Lu belum. Buah kecapi matengnya subuh, udah mateng dicolong curut. Acara ngopi emang rusuh, bikin kita sakit perut. Cebok. Bukan, sakit perut bukan berarti dia mau pup. Saking lucunya. Saking lucunya itu berarti. Wah, luar Oke, tepuk biasa. tangan siapa namanya? Ini dari Amiruddin Ahmad. Ada lagi nggak? Ada lagi Gini. Rini Rianti. Iya, gini. Ini orang-orang. Nih, yang ini nih. Bisa nggak lo? Yang ke pasar. Ngapa ya baik sih belah sono. Tuh, yang ke pasar, yang Ke pasar. Ya, Ke pasar. ya. Ibu pakai topeng ya? Kenapa? topeng? Ya. Kok mukanya putih lehernya hitam? Ke pasar mau beli kecapi. Cakep. Terasa panas dan gerah. Mari kita nonton channel ngopi agar hidup lebih gairah. Asik. Dari siapa ini? Dari Rianti Rian Ririni Riantini. Oh, itu dia. Rianti. Artinya hiburan kita malam hari ini bisa menghibur semuanya. Amin. Ya, dan ini perlu diinformasikan juga untuk malam ini kan rencananya kita ada bintang tamu, cuma karena memang berhalangan karena ada sesuatu yang Bocor. Bukan karena kurang bocor. Tadi katanya halangan, Pak. Ini emang Ya, dia. halangan bocor. Bukan halangan itu. Maksudnya ada kesehatan yang Sesuatu. Ya, ada kesehatan yang kurang makanya. Lu nggak punya dog wisan ya? Teradahan banget. Ya pokoknya gitu. Pokoknya mudah-mudahan Bang acara Maja. Iya, Bang Bang Maja, benar. Acara hari ini mudah-mudahan memang kita untuk senang-senang, untuk happy-happy dan mudah-mudahan bisa menjadi inspirasi sesuai dengan acara kita. Oke, dan satu lagi buat viewer, jangan lupa boleh di-share, di-like, di-komen, subscribe, dan satu lagi buat teman-teman yang mau pasang iklan atau promo bisa hubungi di acara ngopi di sini. Nah, dan untuk teman-teman viewers yang punya misalkan punya rumah makan, punya kedai, punya kafe, terus mau kita datengin, Punya laki baru. Itu dia itu. Jangan dah dia mah nggak bayar. Ya buat teman-teman yang punya kayak seperti kedai atau rumahnya mau kayaknya seru juga nih syuting ngopi di rumah, itu bisa aja, silakan di hubungi nomor yang ada di bawah ini. Iya. Ya, nanti kita akan kunjungi. Syaratnya dong, syaratnya. Syaratnya pokoknya japri aja. Jangan di sini. Pokoknya insya Allah semoga menghibur. Masih di warung Poyati. Ingat orang gila ini parung. Temennya bento. Jadi begitu. Astagfirullahaladzim. Ya Susah Allah. banget bikin pantun. Nggak lupa. Oh. Dia lagi belajar pantun. Coba gimana pantun? Coba. Makan nasi di warung Poyati. Cakep. Terus? Jadi isi begini isinya, Pak. Iya, jadi kalau pantun itu ujungnya harus sama sama ujungnya. A B A B. Nah, gitu. Saya I. Oh, boleh. Iya. Makan nasi di warung Poyati, sambelnya pakai terasi. Nah. Ini acara penuh inspirasi. Nah. Nama acaranya kita ngopi. Tuh kan, gua mah pinter. Jangan digituin dong. Ya itu inian gua. Jangan digituin. Masa orang digitu-gituin nggak boleh. Jangan begitu. Iya dah. Terima kasih buat semuanya. Mohon maaf kurang lebihnya acara ngopi. Ya, terima kasih buat keluarga besar. Keluarga besar IPPH, Bang Taufikur Rahman, Bapak Babai Syuime dan keluarga besar Sepit, Bapak Haji Mawi dan Haji Alik Ababi, terima kasih. Sekali lagi terima kasih buat Arista Pro dan Bunda Yeni, terima kasih. Ah, betul sekali. Terima kasih buat SC Video Shooting, shootingnya kinclong banget. Untuk kue tape Mama Encuk, set Tan. Eh, setan. Setan. Eh, depan. Emang terakhir ini. Taruh, sini. Ini jadi begini. Jadi Poela itu kan dari tadi lagi bingung. Gue mau bikin pantun gimana? Akhirnya suaminya memikirkan di kejauhan. Kagak, lakinya nggak punya pikiran. Kenapa emang? Kita mau pamit. Iya, Mas. Enggak, dia berpikiran jangan sampai bini gua kehabisan bahan, begitu maksud dia. Makanya dibikinin pantun. Silakan bacain, Bo. Kok mama itu bacanya? Baca itu ketulisan udah gede banget loh. Tar lu, ini Lupa. Biasanya orang itu pantun itu ditulis. Ini digambar. Makanya jadi bingung. Makanya ini wah lakinya teh gimana sih? Ini kan gaya-gaya Elia Kadang. Oh, ada ini, solonya dulu, solo. solonya dulu. Kerala dulu. Ral. Kera. Eh lah repot. Iya loh. Lampu hampir berjatuh. Baba, ampun nih saya Baba. Coba Radahan banget. Tunggu. jadi ininya. Kalau tadi bagaimana Ra ya? Iya, Lar, solo dulu. Lar. Ra kan? Apa sih? Mana penggemar saya, tepuk tangan semuanya. Wey. Ayo, duduk. Tunggu. Penuh, udah penuh. Wah, cebok Pak, cebok Pak. Cebok. Emang lagi ngeden. Lah nyanyi begitu. Ini setoran. Langsung aja, langsung bacain. Pati lah. Pati. Handphonenya kekunci. Ya elah keda-keda bae dah. Nah, ini. Ada be orang mau pantun galak kekunci. Sorry. Saya kata mati lampu. Udah. Ya, silakan. Ayo. Udah Pak, capek saya. Baca lah. Ayo, Bapak yang baca. Apa tuh? Apa tuh? Terus, apa itu tadi? Apa? Ngina ya, ngina ya. Ngina ya. Hah? Musik. Mundur dikit kecebur loh. Iya bener. Papa ngaji sebentar, seru-seru ngejar kereta Depok. Ya capek ya, Ai. Ah, itu privasi, Pak. Kok privasi? Jangan sampai Pantun. mulut Bapak saya kasih konde ini ya. Ini pantun tuh. Jangan Pak, tolong Pak. Papa mama langsung ke Bang Bapak Arif ya. itu ada dialog sama Gisel. Terus apa lagi? Terus Aisyah udah rapi nih. Bapak nyusuin Aisyah ya. Nah, Papa lagi. Ih, ini tunggu nih, tunggu men. Nih, Aisyah udah rapi nih, tinggal nyusu. Wah, berarti Aisyah tidur yang nyusu. Ini lu kok, sinilah, pakai mic gua aja. Tuh baca. Gimana? Aisyah udah rapi, Aisyah udah rapi, tinggal nyusu. tinggal nyusu. Berarti si Aisyah tidur, ini nyusu siapa? Yang nyusu siapa ini? Ini nyusu siapa? Ini nyusu siapa? Ini yang nyusu? Nyusu ini. Aisyah. Ah enggak sih, Aisyah udah rapi nih, titik-titik, tinggal nyusu nih. Nah, ini kayaknya ini harus Mpok curigai ini, Pok. Iya, sebagai teman kamu harus solid pada aku. Ayo kita temukan titik temunya. Disusu berarti. Aku tidak mau aku diajak selingkuh sama suami aku. Kenapa emang? Karena aku udah tidak ada harga dirinya jika aku diselingkuhkan. Nggak musiknya. Sabar, sabar, sabar. Saya, Pak. Dia. Pertama, Kagak lagunya kelihatan itu. kali dia. Eh, kagak kelihatan. Coba lagi. Aku Silakan duduk, silakan duduk. Jadi ceritakan. Oke. Jangan ditarik. Iya, enggak. Sebelum kita mendengar cerita, kita akan netralisir dulu ya. Oke. Kita akan netralisir dulu. Udah ketakutin. Lo ngomong closing-closing gara-gara lu kan, Cek. Iya. Kita akan netralisir dulu. Jadi Empo ini merasakan keluhan tentang suaminya. Iya, betul. Jadi kita akan panggilkan langsung suaminya. Ya, silakan. Oke. Oh, jadi kamu kerjaannya seperti ini. Apa kamu bilang? Aku tuh udah capek nyuciin popok kamu tiap hari. Yaudah, terima kasih Kamu buat pikir aku semuanya. nggak Jangan lupa capek? subscribe, komen. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asik. Kita nyanyi ngopi. Ya. Yo kita ngopi. Ngobrol online penuh inspirasi. Yo kita ngopi. Terima kasih buat semuanya dan jangan lupa subscribe. Mohon maaf jika ada kata-kata kami yang kurang berkenan. Pokoknya berjumpa lagi di malam Jumat esok hari. Oke, terima kasih buat Arista Pro, Bang Abdul Aris, keluarga besar IPPH, IP Sepit. Terima kasih juga buat PTP Mama Cuk, Video Shooting SC Pro. Oke, ada siapa lagi, Pak? Silakan. Ada aku. Udah tahu. Terima kasih, terima kasih. Terima kasih buat semuanya yang udah pada gabung, yang belum gabung dan penasaran bisa dilihat di channel Cablak Wadidaw, dari apa ya, materi-materi kita, acara-acara kita semua ada di situ. Insya Allah bisa menghibur semua di sini ya. Oke, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, dikit amat. Udah gitu doang. Assalamualaikum. Yo kita ngopi, Ngobrol online penuh inspirasi. Asik. Yo kita ngopi, ngobrol online. Penuh inspirasi. Udah. Udah. Ayo kita ngopi, ngobrol online penuh inspirasi. Ayo kita ngopi, ngobrol online penuh inspirasi. Ya. Ayo kita ngopi, ayo kita ngopi, ngopi dah, ngopi dah, ngopi dah, ngopi dah. Woi, abang nonen cangcinya babe, jangan lupa tuh di subrek, like alias like, komen dan share dah sebanyak-banyaknya biar kita tambah semangat bikin videonya. Hah, tapi jangan lupa pukul loncengnya biar update terus video-video terbaru kita. Hah, salam wadidaw, wadidaw.